Kongo atsula munene kurenga byoshi. Iwabo mbengu bane tjitaka ne byabitsulamo byoshi byendibyanalo sakwa ongo ana liongo. Byabumba byoshi binatsula bilosise bwashi bwayi. Byoshi byabumba byaba binakomire, byalosakwa nali munene kanja nali mubuya kanangana. Abumbe irungu kanji wabumbane nyamasoshi. Chasinda era kubumbe mundu muberebere mwa butaka, era kumubwire mukamwanyindo n'aba mundu, era kumwirika atamu. Ongo era konjisa atamu tulo tusitoiri ana mukulaluka ngaluma na abumba mumukai efa. Abera babumba anabawe bwengene kubabera bai bera kuba mulumo olunene mwekhole ongo abakunganyisa. Ongo era kuba burambu banali abyoshi byomwekhwa kureke bifuma byemuchi omwakachikachi. Silusukuluma wa musimu era kwereka efa. Eba biribera kulya echifuma na balikanuka ongo bushine kutunde musimu. Echera chatuma Atamu na Efa baba bantu bamalibuko nelufulwa nalinda lwa baikira. Sibushiongo anatula wabonjo atarekerere bantu. Abakunganyisa injinjira era engatuma bamwalukira nekukubabera baekanje. Ongo atula lusise mwa chitabu chayi enjira yekununula ebantu batenge mwa malibuko bangabonyire bamwalukire. Era kunalosa emwanda wa Abrahamu biumakwe imyasi. Abrahamu abatula langalire ongo ne kumutunda. Ongo naye era kumulanye ngahanyi na kumuwangu moinene kurenze mishene ngununu sokwangu. Era kumubura kwa akahanyira nemba asoshi bushinaye. Lusukuluma ongwa honda amenya kaba Abrahamu anatula mulangalire. Kukwera kumuburambu amutulire mwana wa Isaka. Abrahamu abatula mutunjire kanji aba aneshiko yu mwana wa ukatenga mwengumo era ongwa mulanya. Abere Abrahamu era nabandange mwana wa Isaka ongwera kumuburambu. Abrahamu utachite mwana wao namenyire kwa unatula unichunjira. Abrahamu era kwira lola kumbuli irimwe haka era kwira itulira ongo mwetwele mwala. Ongwaire imbuli kuba mitulo yekwana mwetwele Isaka. Abahonda lose Abrahamu kwatula simire bandu ngokwa muserenda na sime mwana wae. Echera chalosa kanangana kwa kaane mwala nunule bandu boshi bomwabutala. Kutengera mira ongwa nalosa kwa katume mundu ola utete bibi yukanunule bandu. Ekucha anakufire bandu ikaba njira yaba bamwemerere kubonekalamo kesiku nemango. Ebarebi bamwirika mbu Masia kukuteta mbu ola watumirwe na ongo. Batetera lulusa emyaka inene era muhondo sekwika kwai. Byakaira nelwaluka muikira. Tautiana teta kwa ongo akeriko yu Masia mbu uli mwana wanyi. Esina lyo yu mwana lyebari bibenda banasha mwakulose buma bwa ongo na Masia. Murebi Isaya tetambu munyere muma ulete shibalume akeke simina kubuta mwana wa busana. Oyu mwana wayi akeri kwa Emanueli kukutetambu ongo aliala umane. Ebarebi nabo banji kambo yu Masia akabuchirwe Betelehemu. Nekutetambu akengire Yerusalemu nga mwami. Kanji bananjika kwa karenganyisibwa na muuma mwa banafunzi bai. Kanji batetambo yu Masia akaane kalamokai. Kanji batetambu akaukanyisibwa ne mwana we mundu ola ukeruka kwa nguba mwalumbumbu ne kuima kwa mbasoshi esikune mango. Kwarenga myaka 200 mundu muma mbuyi Yesu aika muno butala. Emibere ya Yesu muno butala yanalosaka nangana byabare bibenda banatetera lulusai. Kubinali. Ene sinema ilosise bya Yesu endana ira kukulikirana ngo kwa chitabo cha ongo chinatechire era lulusai. Mwene sinema muntu muma nga kuhanyisibwa na Yesu. Si ate Yesu we kanangana. Bushi kutali mundu ola ungalingamanyisibwa na Yesu. Na kwanjikira Teofili, nikubalire kwa myasi yaringine muno chuo chetu. Nahonda umenyerere kwa myasi wakangirisibwa inatula ya kanangana. Mango Kaisari Okisto eme Roma na Heroti eme Yutea ongo kukwera kutuma Gabriele e Galilaya mwana Sariti era mwamunyere muma mbuyi Maria. Kutoba Maria bushiongwa kuwere muisha ungaba mukule ungabutamusana ola ungeri kambui Yesu. Chingalikana sinde shibalume emuchima mubuya anga kwandalira echera chichingatume mwana ungabuta eri kwa mwana waongo ebwami bwaye buli bwesu kusoshi. Chasinda Maria rekutambira eyuteya era mwa Elisabeti kasinaye alimukure mwesisuku. Elisabeti Maria msala wanyi Maria wahanyirwe mabakasi boshi nesimi wetire ahanyirwe bushi mwakunanyikesa emwana nyete mwabula ahaere nelumo. Natongire ongo busese mwa muchima wanyi kanje muchima wanyi amoere ongo imulamya wetu. Kutengera lwaro bakanyeri kana mwisha. Mumva mubesha Nasareti kwa mukulukulu Okisito aba maere kwa fisi mwechine chuo choshi che Galilaya ne Yutea chila muntu kuchanzikisa kwa musi wabo wekabuki. Maria era kuye Betelehemu guna murarume Yusufu kuya kuchandikisa. Sibai echisiki mwa nyumba yebaenyi berakwira ibaya mwa chiraro chengafu. Evangeli baba balange bifwana bya ubutufu. Unao malaika kuna kupamuka nebulangale bwaongo bwera kubalomekera. Valero mwamusi wa tauti, emulamya abuchirwe, emununusi enawenyu. Abo bangerebera kulibichira kulola kwa mwana onjisibwe mwambare. Aba ubaba baberebere kufula kwa mwasi mubuya wekubutwa kwa Yesu. Era nyuma seinga bera kumurenza mwamwi, bera kumwirika Yesu. Ebasere bae bera kumweke Yerusalemu emerwe. Mwaluhulwa ongo mwaba mukosimu mambui Simeoni. Emuchima ongo aba mugwirembu atakafe atalola akumasia enduma ya ongo. Ena wetu waraungaleka nchifire mwabolo byawala nyaye byabere. Ushinjeini na chilolere kwa mununusi ola watumire. Ongo akwashanirae. Abere barabanaira kwa mwaso waongo atula techire Maria na Yosefu berakuhube Galilaya mwa Nazareti imusi wabo. Abere Yesu arete myaka 12 ebasere bae berakumweke Yerusalemu elusuku lwe Pasaka. Simwa kufuluka kasi Yesu eshibire ibatamenyire. Berakuhube Yerusalemu kumukonda. Era nyuma sa siku hatu berakumugwana mwaluhweke simwaka chikachike balimu be mwaso. Manechi wa buseni myasi yoshi alimosha Nazareti twabatu ishimbu twafulukire naye mumuto lango kwa mumuseneko. Boshi pasanwane wenge bwa. Mwananyi chatumirwa twira bacha sitwatamiritwa kuhonda tuneho. Chuma ba mwani hondera mwamuteshwa byemira kuba mwanyumba tata. Yesu erakuhuba nawe Nazareti. Abakula nawe ngebunene kanji ongo abamusimira ne bantu nabo baba banamusimira. Kwa mwaka we 15 webimu wa Tiberio na Pondio Pilato Yutea na Heroti e Galilaya Ana na Kayafa bakwanyi bakulukulu moyu mwaka ongo era kutumayo wanyu mwabuyeye era kusungule chuo cho che Yorotani abure bandu mbu babatisibwa ongo ababa balire bibi byabo. Mureka ebibi byenyu munabatisibwe na ongo nayi angaba babalira. Bacha kubyanjikirwe mwa chitabo cha murebi wa ongo Isaya. Emurenge atenga mwabuyeye mukunganya enjira ye na wetu. Munailamba atanya chirakabanda kakehusibwa chirandulungu na chira mukono ikandasibwa. Enjira sasi chonyire sikashimisibwa. Netukuwa malambo. Ne bandu boshi bakalola kwa bununusi mwaongo. Nachitwira. Tubura. Oh, mwabu mubuko bwenjoka. Netu. Utetwira. Emundu ungabona njimba ebiri. Elesa mulikabo. Ola utete. Nono ungabone bilyo. Asa ebanji. Mwalimu. Tubafutisibe mbarata. Chitungaira. Mutenda mwe masinene kwesareta. Natubasula. Chitwira. Mutenda mwanya byabene. Nekusinga emunzu chataira. Mumwera elwembo lwenyu. Tubura woyo u Masia. Nababatisa mwameshi. Siola wetebwa shikunyirenza eshire. Sirondali mwababanga bola emirisi y'ebirato byaye. Yi ukababatisa kwa muchima mubuyabuya na kwa muliro. Akelula bichi mwa mbuto kanji akalunda embuto mwa nguli yaye. Emuchima mubuyabuya era kuendelera kuyesunga chiru. Nemurenge kuna kumvikana kutenga kwangu. Omwala wanyi musirwa utula onyisimisise busesi. Yesu abarete emyaka mahatu mangwa tangirise mulimo wayi. Era kutenge tani. Emuchima mubuyabuya era kumweka mwabuyeye. Eyera yo amusimwa mwereka sukumane. Atalya kanzu mwesisu kusoshi. Era kusimbiwa ne businya. Emusimu kwera kumubura. Akaba uli mwana wa ongo, burali neko ilihube bilyo. Byanjikiru. Munzu atangaba kwa bilyo byeini, si kwa chino cha ongo. Emusimwere kumwirusa kwa nzulungu ne kumulose butala boshi na byoshi bya birimo. Nyinga kwira mukulukulu kwebi. Bushi byoshi biri byanyi. Nyinga biwa olanyisimire. Ukanyitunda bingaba byao byoshi. Byanjikirwe utunda ongo yeine. Kanji unamukorere yeine. Emusimwera kumweka era Yerusalemu ne kumwirusa kwa luhu lwa ongo. Akaba uli mwana wa ongo, uchikabula yareshi, bushi byanjikirwe mbu, ongo angabure ba malaika bayibakulange, kanji byanjikirwe mbu, banga kwangirira mamaboko mabo ungesha kusitala. Byanjikirwe. Utaereresa weri kaongo. Yesu erakuye Nasareti musi abuchirwamu. Wachiri. Elusuku lwekwema erakuya mwachihala ngokwa bana komere. Berakumubura mbu abasomera ekitabo cha Isaya. Ongo aliala umananyi nyihubanganyise bakene mwasi mubuya buya nyinunule ne bacha ne bauta balole nyinunule ne babalibuka ne kubure banzu kwesukuse chamba cha ongo saikire mwasi uyo Lwarerwe imyasi yabere yakanangana kwa manomvire. Erandani yabere simasiya yenu ngana yira. Nakute tungamenya. Nyine shikwama nyite ya mwasimbu muhake chihakirira. Kanji munanyi bure uira hano kuno wenyu bya wakole Kapernaum. Nyina babura kutamure bi unomviba kwa wabo. Mwe imyasi Yesu arakuchimenyesa nga Masiya watumwa akulunule bantu. Se bantu batemerera. Bera kuhonda kumufumira mwakabanda. Si era kubafufumuka. Kuna kuchendera. Era kuye Kapernaumu mwachuo che Galilaya. Echiwo choshi chabachiri mwabucha we Baroma. Ebantu ba balinjire Masiya ukabakula mu bubucha. Nakula musise. Nechiwali. Niya mwabato ba usimu. Utawere. Atatweke. Tukubanganyisa. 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 Yesu, tukubanganyisa. Balume babiri bayakwe maongo mwaluhu. Mufarisayo na mufuchisi wa mbarata. Mufarisayo erakwe mabacha. Ongo nakutongiri kwa kutaba mubi murenzi nesi mubanjiwe kiringa banji bantu. Nyono chiro ndalingo no mufuchisi wembarata uli muno. Ndalya kabiri mweinga. Nende nakuwe chuma che 10. Semufuchisi wembarata yeke atareresa kwimusemeho. Era kute tambu ongo unyibabalira nyimukosiwe mabi. Ndababisha ongo ababaliro uyu mufuchisi wembarata si atola mufarisayo bushola wendi wa Cherusa akanda asibwa. Ne murembu akerusibwa. Funde bwato alesibiriri. Muna balike nyumwine tusira munafube. Ae nawe bobu no wanacha twalova. Busirane limboni. Bushu watechire baereka kanji. Yakobo, Yohani. Yakobo, Yohani, bete watu. Mupasa, Kuba. Shebasi, tutafura kwita sita. Oshao. Dangaba ofuna owali. Nyiri mukosi wa mabi. Utoba. Bushuka ba kuhonda bantu. Muteye matwi mumve. Mubaha mubonekalamu. Muhonda ongwa tirabonekana. Mumuhonda amangwa aliofu emubi areke njira sai kanja areke myanyisa ibi abahera mwena wetu anga mufire bonjo anga mubabalira munga atelumo mubonenekalamu. Esire yoyo mulola Yesu Yesu nakwema ulanye mnyeri wanyi ena wetu myaka 12 yanete bonjo yayo mtangatetwa Yesu ekamoleka simire mtachitamya mwalimu utoba atewe meresi angalama. Mutalira atafire aonjire. Emunyer suka. Mumuwe video si mumva mutafula mwasi. Era nyuma Yesu erakulola ku Matayo afu chisembarata. Nyimisa. Yesu era kuya kwemera kwa Nzulungu. Era kweme butufu boshi. Mweimishangya era kwa amale banafunzi bae. Era kulondola mwe 12 bamukulikira. Era kuberika nzumwa. Simoni kanji Petero. Na Andereya munyakabo. Yakobo. Na Yohani. Filipo. Na Bartolomayo. Na Matayo. Na Tomasi. Yakobo mwenye Alufayo. Na Simoni Emuseloti. Na Yuta munyakabo Yakobo. Na Yuta Iskariota ola waringanya Yesu. Mwahanyire mumbakene ebwami bwaongo buli bwenyu. Mumwafe businya mukache uta. Nnenyu mumwalira bushi mukachisheka. Bahanyirwe babahombibwa bakenyibwe banakambibwe bushinanyi. Mumowa kanji munachiterere. Bushelo embolwa balanga kwa nguba. Kuno kokubaho kuluba bana irebarebi. Ndatu, sirinda, munane, mwenda, ekumi, soshes. Si unetesi? Bwanya kumubare. Bushibya mwanalire bina byenyu. Atahonda bware, alimusire. Mulibanya mumwashekalwa rero. Bushimukafirwa munalire. Mulibanya mumwatongwa ne banzu. Baho kuluba bokuba natonge bare bibabi bacha. Sina babura mumanyumvirisa musime barenda benyu. Mubairire mabuya. Mubabalira ababa batakira. Mwemera ababa bahombire. Emuntu akakumasa kwetama umute yanerinji. Olo akunya ireko chiriau umurekerane simisi. Weresa abalaba kwema. Emuntu akakunya ekau umuwako. Uwirire banji kwa wahonda bakwirire. Akaba mungasima baba basimire. Iyenzi mwa mungabona. Ne babi banasima baba basimire. Mukanairire mabuya babende babairiramo. Iyenzi mwa mungabona. Ebabi nabo buna bacha. Kutanga umakoyu. Nekumbure chinua. Natokirwe. Ehe. Musime barenda, mubalose mabuya, mwinjikana kutafusa. Elwembo lwenyu lube lunene, nenyu mube benyongo. Bushiye inatula mubuya kuboshi. Munda mwana, bushongwa tatusesia. Tulamya Yesu. Mutaherere samwa ya shinja. Nekutakira. Mungatakirwa. Mubabalira. Mubabalirwe. Yesu tulosenjira. Mwana nenyu mweresibwe. Kwa marengerana kumukanarengerwa. Emutanga tandaise undi. Nanga kuika banatwere mafumbi. Kute ungalola kwa kahakali mwaliholie unji sute shikwa wete muchi mwaliao. Mwalimu tutandaisae. Twahonda ube netu. Emukashola kukusa ahanyirwe. Baba mfirise chinwa chaongo ne kwimisachi buba hanyirwe. Nahonda nimenye umuntu. Wamenyere mbu. Imasia wetu. Mufarisayo mu mambu isimo amala Yesu kulya mwamwayi. Yesu era kwemerera n'abatangirisa balya. Mulukatanga tuchiri twalya mubinjira uwareka kwe bana banatula bacha. Ewashi chabingono nayi aliwe. Taira muno. Elio nomutamba naba murebi ngamenyiro nomukasi alindi. Kanja ngamenyire kwatula mukasi mu. Nisho nomukasi simo. Rero wira omva. Mulume mumenjika abantu babiri. Wa 50 na wa 5. Kutabola wafuwa. Era kuba balirabo. Nte ungamwere mubo. Olawe sinene iwana muwa busisi. Kunoko. Useno no mukasi. Makuika utanyose ebihando. Siye kanyosi se bihando mwamalira mai ne kubihangula mwamfilisai. Utanyobera mango naika. Siye kaobere bihando byanyi. Utanyaka ba mafuta mwetwe. Siye kanyaka bire marashi kwa bihando. Mumva. Ebibi bya ibyababalirwe chichatumaira bacha. Wababalirwe kweke. Anasima kweke. Ebibi byao byababalirwe. Ebwemeresi bwao bakulamise. Yesu abanjira kubanganyera luluse bwami bwaongo. Entu mwasindasa mukulikira lao mane bakasi babenda bambulwa kwebihwasi. Maria Manderenyi Shanyi mukachusa olawenda wakorera Heroti na Susana. Herode na Galilaya masiku se Baroma amenyisa Yohani bushine kumubura mbwemukire kutola mukamunyakabo. Kwa myasi twabatwera tuli mwachifuna chenaini baba abaya kutaba mundu taba achihwa cha muhumba kasi muma. Yesu aloliliko imuhumba kasi era kumulolera bonjo bunene era kuhukule chirundane kuteta omuka ola mutabana kuna ko omuka. Yesu kuna kumalulira nyina umubusa eri ina mununusi olawaba wanalinjirwa nesi akaba tulinjira unji. Mwalimu? Mwalimu? Yohani watutumire tukubusa akaba una mununusi nesi tulinjira unji. Mumubura bya mwinjire malolako ebantu balola ebirema byenda mwisha kola utaka ese bwemeresi bwayi. Naonda nimuloleko. Eruka kwa bituo byanyi yola usene. Nalolile ku Yesu. Munzu muma ya kuinga butosuma sera kutoera mwanjira sana kandangwa ne milongera kulya soshi esinji mama koyi mwakumera sera kuma bushina kwine butaka nesinji mwami huli huli sera kumera la umanai sana sika sesinji sera kutoera mwabwinu kanji sochi sera kweka bifuma binene chirangumeyana. Mwalimu, chituma unateta mwamyanyi mwalwamba. Mwabo mwete mwisho wa kumenya byabe mwabwa mibaongo. Sikwa banji mwamyanyi. Eri babachire mbire kwa atemeho batalola babete matwi batomva. Pacha kumwanya techire. Embuto chichinwa chaongo. Sasa toera mwanjira bubende bomva. Tasinde musimwana kule chinwa mwamichima yabu batakwemerera balame. Sasa toera mwamako ibubende bomve chinwa chaongo na lumolu nene. Si chitasera. Chihangi bemenzi mango mwere kwa ngaika banebirira. Sasa toera mwami huli huli bubende bomva. Sekuhonde buware nemyasi butala kuna kululabo. Ebifuma byabo bitera. Sasa toera la komire bubende bomve chinwa chaongo ne kubika chimwa mitima yabo kubuya. Bubende babute bifuma. Ungahukire kamore kakorera nesima buhanjingo ehe kwa kakondo babengirira mwanyumba balole kubuya buya kutali chachibishirwe chachitaka bihukale neshi chabubishobisho chachitaka menyeke mumfa kubuya buya olawete yukaneresibwa nola utete kanzu akanyaiwa na kachirembire kwata. Mwalimu, nyoko na banyakenyu badala butala bakuhonda. Malina banyaketu bali babende bomve chinwa chaongo nekutundachi. Lusukuluma Yesu eruka amwa bwatyo ne banafunzi baye. Era kubabura mbu bahabukira kwa unji mukono. Baikire mwakachikajise nyanja, Yesu era kuonjira. Mwalimu, yes, Papa, Pasika, Pasikira muno, eka usigawire, Pasika, ukulanya, yes. Awiya tungala mabaza. Mwete bwemeresi. Chasinjire berakuhabuka ne kuyekatara mashirirane Galilaya. Yesu mwenye ongo chiwanyihondako nakwema utanyiribusa uyo unde tuli bengi twakwema uta tukaulera kusimu reka atuye mwabuso wengulube sesira sesira. Hey, mufuluke mwemanje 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 ebi kwasibera kutenga kola muntu mwemanje nekuya mwangulube. Tengenera umulosi chienza uchukulekwe lwayo chienza tengeni mwetu. Nakukulikirero kaya nyereka nyende nao uyako wao ubale byaongwa kuiririre. Yesu ne banafunzi bai berakwerekere Betesaita. Ebantu bamulolireko berakumukulikira. Abere lololo Petero erakumubura. Mwalimu, buraye bantu bafuluke, baye mwatumbara, Ne kwa misi era iliwofu babone byabangalya nalabangaonjira. Mube ine mubawe ebiryo. Si mikate 5 na samaki 2 bitune 5. Ongo tata utongwe uwimire mwa butala uwende watwerese biryo. Saloni mama. Enjire bateta mbunyinde. Bao mambu uYohani Mubatisai, nebanji mbu uEliya, nebanji mbu umuma mwabarebi bamira ola omokire. Nnenyokasi mwishimbunyinde. Umasia watu mwana ongo. Mutabura muntu byemire nyiribwisibwe kanji nyinananwe nyingane chibwa siku sikwe hatu nyono nyingomoka. Nde mwabo unganye misa. Nyingakwemisa wali. Si unyireka tanganyi lae ngumo yanyi. Emunzu olawa ya mwabwa mibaongo ato akuhuba hube nyuma. Ola ungahonda kunyemisa atala kwa byai. Eke musalaba wai kanjanye mise. Ola ukasimekalamo akakaesa. Si ola ukakaesa bushinanyi akakabona. Chungabona mwako atebye butala chasinda uwesekala mukao. Ola ungafire miasi yanyi honyi. Na inyi kamufira si mwakuika mwabwa mibwanyi. Buna bwa mibwa tata kanjibwe malaika. Mumfa. Obu bwa mibukaika bao mamumu wabo batanasa kufa. Chasinda Yesu erakwiye kwemera kwa ndulungu na Yohani na Yakobo na Petero. Aberarema ebusobora kuhuba kunji kunji. Nenjimbasa esera kulangala busese. Ebarebi bamira Musa na Eliya berakulolekanako bahambala naye. Ukaire kuhonda kwa ongo. Ukafire Yerusalemu. Musa na Eliya makurekana naye Petero kukuteta. Mwalimu, kukomire tuberano. Twimbe nyumbe hatu. Eyao. Mangwa bachiria na teta. Eya Musa. Berakuhukirwa ne lumbumu. Nera ya Eli. Berakuba. Emurengera kumvibwa mulombu. Ono la imwala wanyi na mulondwere. Mumumvirisa. Mwalimu, mwalimu, unyilamise mwana. Mwasae na kwema. Oyu muuma inyinete. Na burenju mwasao simwambule kwe bihwasi, sibatalae. Mwabo mutatula bemeresi. Nyikana endekerana nomve benywe biro byoshi. Muretene. Alamire wasi. Ye. Somera nobi. Uchukanga akwema kwa Yohani akange banafunzi baye. Munda amwe mambu. Tata uli kwanguba. Esina lya ulitongwe. Bamibwa obuike. Ekuhonda kwao kunaba mwabutalano kwanguba. Utwerese ebiryo bya kirachiro. Utubabalire ebibi kwa twende twababalire barenda betu. Tutaimwane myereko. Utukula mwamabi. Munda mwema mweresibwe. Munda mwahonda mubone. Munda mwakongota muchungulirwe. Bushola wema yuneresibwa. Ewa honda nabona. Ola wakongota yenda chungulirwa. Nde musere mumwabo ungawe mwana. Emongi akamweme chikwara. Nesamuwe ngutu akamwemei. Akaba mubabi mungawe bana benyu bya bikomire. Kuno kokutata okwanguba akana ne muchima mubuyabuya kwa baba mwemao. Mumva mutenda mwa chibusambu chimungalya nesi chimungembala ekulama kurenzise kulya ne mubili arenzise njimba. Musonge ebikona bitainga kanji bitanashebula siongwenda nalisabi. Simwabo murenzise milonge. Chiri muntu angachanya angabinzule biro byai. Kutalicha mungachirira kute mungachiribusa. Musongo obubwaso kwa bukomire butatusa mufa. Solomono yeine atane mbalanji mbasikomire bacha. Akabaongo yeine enda komye biti bya binga umwa kwa muliro kuika nenyu anabakengere. Mwate bwemeresi kusae bwemeresi bwetu. Mungachire bwemeresi bunga nanga kalisaka mungabure muchimbu uchishungula uchikome mwanyanja anemerere. Emwere kwa tangaina kwa bantu sibo anyakola waretera nao bunga bakukulu aminyirwe lusho mweosi aroiwe mwanyanja wakwereka muma mwa bano bana. Kute bwami bwaongo butula buli butula nga kafuma kaeke kamunzwa inga mwehwa kera kukula ne kuhuba muchi ne milongera kunaimba kwa ndabisao. Ndomvire kutatechiri. Kute kungalya kanji unamwe ne bafutisi bembarata lauma ne bantu babi. Uhalukire atahonda muhake semukonyi. Ndamala babera basenekeko babuya sebabi. Chitufulira kwa chino chongo umamwa bunuganje. Mutoba mulwamba loeke bushi eho aberesise bwa mibwai. Musa bya mwete mwase bakene. Muchirire hao sasitaka kunguwe kwa nguba. Ale mwisi atangaika nesi banya kaembe. Bushala hao ili we muchimanaba. Mali wala misiwe ngufu yao. Mulola, mulola, alamire, vishisalo, vishisalo, mubaha mulole. Uyangulu walia, nalamire, akoko walia. Nyakaicha, nalivuka, akoko walia. Tunakola sikundati, wabire, ungahakirirwe luma mwesi, sate lusiku lwe sabato. Mutengao, kulimu mwabola utakere singafu yai, anaye mwese meshe lusiku lwe sabato. Nono luba lo Abrahamu walwa labacha, atangala misibwe. Luno lusiku lwe sabato. Mwalimu mubuya, kute kuningaira nibonekana mukesi kunemango. Kuti wanyerika mubuya? Kuta mubuya taongo yeine. Siwishe mwaso. Utabandekiri. Utatetana kusinga munzu chataira. Utunde basere bau. Kutengere tabana lyani nende naire ebi byosi. Kwa kushibira chuma. Usabya wete uwase bakene. Ubone bware kwa nguba. Wanera wanyimisa. Tuba chimbusi. Kanjibare. Kukochire busese mware kuya mwabwami bwaongo. Nechikunoko kutakolwe mware kuyamo. Ngabe ngafwire nge mwasinge. Nande ukarwa nunulwa. Tachitangalikana ni banzu chingalikana naongo. Obwami bwaongo wa amana ngabukere bwaba. Ebwami bwaongo butaka ikengo kwa mwanyisa. Kutakabe mbu ulola yono yola. Bushobu bwami bwaikiremira. Esuku sikai kasamu kahonda munyiloleko siku kakoota. Kuno kumango nyono nyikafuluka nyikaba kwa chikengu cheni chalorekanako kwa nguba. Siku emire nyiribusi bwetangane banzu besine siku banyinane. Babalola kwe bya museneko bahanyirwe. Bare bibengi n'abami bahonda kulola kwe bya museneko batala. Bomfa bya momfa si batabimenya. Nachitwira Kute mwaswa tula techir na kutoendo omfao. Usimae na wenyuongo. Ne muchima wao, ne myanyisa, ne misi, ne bwenge wao. Wanasima munyake nyungo kwa uchisima. Kubinali irabacha ubonekalamo. Nande imulike tu. Atabo basula. Na Kaisari na ikute. Mulume mu matenge Yerusalemu aye Yeriko. Anabwana na bihumusi. Bera kumunya, kumupunda ne kumunosa. Mukulukulu mu mawe luhulwa ongwa barenga mwenjira amulolireko ana mukengula ne kucherengera bure nayi. Na unji mukosi muma omwa luhunai erakulula koyumunzu ana mukengula ne kuchirengera. Simu Samaria muma lawa bawarenga mwenjira amulolireko yeke erakumufira bonjo. Erakuchifunda ofunai ana mosebi ulune kumubika kwa ndoko muyai. Erakumweka labende baonjise baenyi. Mweimishangya erakumwana kubuteane kuburabesha ombu. Bike masine nekwesi nyenga baalulira makufuluka. Kwa myanyisa yao, nde mwabo bahatu usene konga emulika bo oyu wapunzwa. Ola omfire bonjo. Kumunda mwaira bacha. Mutenda mwange bana batoto kuyera nyiri. Bushe bwa mibongo bunali kwa babalingabo. Nababuraka nangana. Ola utachitolirenga mwana mtoto atakingirire mwa mibongo. Wangirire mwana kwesina lyanyi nyangirire. Kanji yangirire nola wanyitumire. Uchirire mwana mwabo imukulukulu. Kasi. Yesu we Nazareti iwalenga. Yesu! Yesu! Daudi, Ebrahamu. Chiwahonda nyikwirire. Nahonda nilole. Lola. Ewe meresi bwao bwakulamise. Nalolire. Shaloni mama. Eranalola kati. Nechi. Nalolire. Mango Yesu abaye Yerusalemu, bantu banene berakuya kumulinjira, kushiba abahonda bamenye njira yekalamo ne kumenya binene eraluluse bwami bwaongo. Tulosenjira. Banene berakwira bamenya kwa Yesu analie na wabo. Eriko yaba mufutisi wa mbarata mbu Isakayo. Erakweruka kwa muchi alole ku Yesu. Lola ko mufutisi wa mbarata. Sakayo ndalafuba. Bushikunye mirinyibi mama olwarero. Mama ni? Jabinga mama oyu naye. Ute Sakayo amenyire Yesu. Mumva ngerese bakene chimbi chebyani nakaba naonya byabene nyinga byalula yoshikana. Ndemerere ngaba biroto emufukiswe mbarata fulusa byalire kitangalikana. Ekalamuka ekiri mwene nyumba bushe na munayi anali mwenye Abrahamu ni mwana wa munzu nabahire kuhonda baba erire. Mumva Yerusalemu enitwaya yabare bibanjikera lulusanyi bingaba nyinga nyiba mwamino se bantu babi nyinga shekerwa nyinga kambwa ne kuchirwako nyinga hutswa ne kunetibwa siku sikwe hatu nyingomoka. Yesu abane shikwa ya kufire bantu e Yerusalemu. Sikitatu materu kirai. Bantu banene bamwere kuika kwai. Berakutengirisa batitambu imwami. Mwalimu, ure wanafunzi wao balekelwayo. Umva, abola banganasira emakoi mariano la manangitonge. Bono kwa nguba na ongwaye ngulu. Abere era nalimwa chifuna chemusi wa Yerusalemu alolile kuo era kutangirisa ulilira. Reshono musi bangamenyire kuhonde bolo sibitanga chalikana. Rero siku sikaika sanga bosenyu sikabasungula ne kubatanganyira chiralunda. Bakanalinda babasikia. Baketane bana benyu. Batakanareke chiro na chirongo kunyumba bushimutamenyerere lusukulwe kubanunula. Eluhulu Yerusalemu chabachera chambu sita chibanga nyumba ya kwemeramo. Etano, ndatu, kirinda, 8, 9, 10, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 22, 2, 3, 4, 5. Byanjikirwe enyumba yanyitula yakwemeramo simwaihubise abihumusi. Aliera kulisi umusimba umusimba. Kuba amareba kurusi. Ebakulukulu beluhu nebechuo baendekerana bata muchima mubi ku Yesu bushe bantu bamutolanga mwami. Tolo nisenenge bantu barabenjire bamutolanga ayi mwami. Nga mwami. Oyu mwami webemi nebesi twalolire kwebi byendi byaika binarenge nabye birirwa. Utakuba mwalyo nebi engulu yoyu mundu yaenjire ne bandu bamusimire ngachi. Bechi bamutolire nga mwami. Techine chimumenya mono musi wanyimukana balwayo luli kweteli. Asinganyiro oyu tumenya kwa twaenda kwa Mugalilaya. Engulu ya Yesu yaendekerana yalanda mwabandu bushinoku ebakangirisibe mwaso nebakuwanyi berakumwata kuburenda bunene. Lusukuluma Yesu rakulola kumukumbaka simukene ana twabichire tubiri mwalu. Era sakeiresi mumva ono muhumbakasi wanyirisi ne kuboshi bushe banjisa satala ko bya bosi banyire siyeke mwabukene bwayi anyire soshi sabanete tubura nde ukutumire kunde watetebi tubura kubuya na nyina babusa Yohanye ndabatisa nabwashibwera mwaongo nesibwa bantu. Kute tumwakula tukateta mbu bwaongo nayanga tubwira mbu mungemerere Yohani. Tukateta mbu babandu noloamba lwatuhutema koi boshi banesi kwa Yohani aba amurebi. Tuteshera kule bwashi nanyi ndababura era nyikulire bwashi bwe kwirebi. Mulume mumainge hwali bifuma era kulirekere balanzi na era kubalamira bure. Abere kushebula kwaika era kutuma mwanda wai Bamutumire waimwango kwa myaka. Sebalanzi bera kumupunda ne kumufulusa bacha. Era kutuma unji. Naye bera kumupunda, kumukamba ne kumufulusa minobuha. Ola mutambo wabene kukwera kutume wakahatu. Sina ebera kumukomanga ne kumukolokanya. Chasinjire era kwira teta. Nyingere na tume fula ya nyinyi sira. Gabayeke ibango ba. Tibalolire ko umwala ulukira bera kuteta. Onola ye nonu mwandu. Tumwite tuchishibanyireo. Kutebera byabe na wetu. Bera kumwekera musiki nabamwita. Munyubura yachiye cheneri kwanga korera bubantu. Akaika ni kuitabu ni kweresa banji bantu erihwa. Mumfa buno bunji burebi. Eko irya bayimbi bakabula lirya hubire ko irye kwimbirako. Ola ukakumbala kuli likamufune osi. Nola eriko irikatoera likamufungola. Mwalimu, wateta kanjo wakangirisa kubuyi. Si utenjire wamenyerera bande bwabure imyasi. No kuwenjire wakangirise chino chaongo kubuya. Tubura kukomire tunde twafute mbarata era mwa Kaisari teta. Umenye nawe tukukuteyoko. Mumbe chichere. Chiuga nyine sinalyandi bibiriko. Kaisari! Rero munda mweresa Kaisari byabiri byayi. Naongo byabiri byayi. Cho uramate. Elusuku lwe Pasaka lwera kuika. Lulwaba lusuku lw'emikati etali mu bufumu. Yesu era kutuma Petero na Yohani bahonde ebiryo byekulya kwa Pasaka. Nasima akulie ne Pasaka nenyu emuhondo nyiribuke. Rero nababura. Ndakachire nji Pasaka kurekera nkera nalira mwabwami bwaongo. Uwahane na wetu ongo, uwe mire mwabutala. Uwende wakule hande mwabifuma. Mutole nengumbu muyabani. Mumenya kwanda kachire bifuma kuikira ebwami bwaongo buike. Uwahane enawetu ongo, uwe mire mwabutala, uwende watwerese biryo. Onola mubiri wanyi, ola wanyire bushinenyu. Kumwinda mwaira bacha mwakunikengera. Enengumbu chirichilano chaongo ne bantu kukengere lufu lwanyi. Si mumenya akotwalira kwa manomesa nola unganyana. Nyi mwana we munzu nyiri mukuchendera. Sibo anyakola wanyirenganyise. Ehe atanga banyono inawe. Dungare tolu. Tubure sinale enawe. Irinyono ndangaire echi. Irinyono ndangaire echi. Byemire mukulukulu ahubenga mwana. Nola wemangire banja hubenga mwanda. Kasinde mukulukulu. Ola walya nesola wamwakira. Simushikola wamwakira. Rero nyono nyiringa mwanda wenyu. Mwachire bushibirisibwe kuba nanyi mwamyereko. Bushino kuna bawere bwami ngo kwa tata mbabu. Mukalya munamwe mwa bwami bwanyi. Mwabo mumukane mangira ebana boshi be Israeli. Kasi tutali mumurenzi. E Petero umva. Emusimwaho ndakubengera muboshi. Abashemesheme kwa bende belule mpunge alabengula mwebichi. Sina kwemera ungesha kuimwane mwereko. Mango unganyalukira sese banje michima. Mwalimu, nemerere kuminyirwa alaumana. Nakaba kufa nyifu. Umva Petero. Elo asilu tabikika hatu utachaka na nyono mbutanyishi. Mango na batuma mutete kanzu kulicha mwaina. Nanga kutali. Rero mutola acha mungata. Ola utete bombo au seko cha ule buma nababura byanjikirwe kwa nyikanji bwa mwabantu babi mumango bya binyerekere bikaba. Mwalimu wano alimombo mabiri. Luwera ao. Ne bakulukulu beluku berakubwana na balole kute bangechisa Yesu. Na mumango emusimwengirira Yuta mu mwanzu mwe 12 sa Yesu. Erakwira elwango nabo lwekutea Yesu. Yesu erakutenge Yerusalemu erakwe kwemera kwa nzulungu. Mwema mungesha kuya mamwereko. Yuta erakwa na Yesu kubichere mahatu bya bute. Yesu amenya kwa siku saese kufire bandu sera sinaliofu. Erakutangirisema. Tata akaba ungahonda nirenzesa manumali buko chekuhonda kwau kukuba syatekwanyi. Chasinda malaika rakuika kumwasa. Nechuka chai cherakubanga mimate ya mikira mangwa bema. Chatumirimo unjira musuka mwema mungesha kuya mamwereko. Yuta. Mwakunyobera mwero wa nyana Musa. Mwalimu, tweti mombo. Mwira atumumi. Mureka nyilole. Isomerano. Mwanyireteri mombo ne manjinganga nyiri mwisi. Nendana bane nyuma luhuchira lusukusi mutanyumako. Sibihangi byenyu bine. Kanji bihangi bye musimu. Mumusimbe. Mumulanga akubuya. Ebasulabera kumweka bamurutanganya mwana mane kumushekera. Tukangaba ngaba. Ungatununula. Era inawe. Tununula kanjese. Nalo lako nomutambo na Yesu. Ewe mukasi, ndeshuyu. Nalo la alinaye. Tuli wakosi bao. Rero wakucherere wasaukire. Na waba unatula naye bisha bya Oyu mutambo abanatula na Yesu bushi anali mushaka Galilaya. Rekebi chironda neshi yawatete. Yesu erakulolera nyuma nasonga Petero. Petero kukwara kukengera bya Yesu amuburambu. Elu asilungabika wanyilaira kahatu. Nyawetu, nateta kwanaga kuleke nife nawo rero nakunanire ndakwishe woyo wababalira butata mango benda bakunana woyo benda bakusibusa asitetabu wabalosa ne ubuya bwa uboshi ne chilano cha chibuya kaji wabalanga. Tuburande wakuhuta reba nde ungakuhuta. Mumureka mumureka mumureta. Ew. Ebakulukulu beluhu berakubwana n'abasambise Yesu. Woyo una Masiya? Nyikababura mutanyemerere. Kanji nyikababusa mwasi mutanyakule. Sikutengera bine bihangi kunaya kwa lunda lwe malyo maongo. Kukutetambu umunyongo kubiri bacha. Losolo chino bateterako. Ai twachumvirire byosi byatechire. Tumwekere Pilato. Tumwekera Pilato naye. Ita. Bera kumweka era mwa Pilato. Ye waba mubi mwaba miboshi makumanyike banzu kwa musalaba. Chicha bare chiranola mwene mishanga shanga bacha. Ono mundu enje yakarame bandu betungachi. Kanjaletane ndambala mwalukhulwa ongo. Kute kutumwira. Mwichisa. Ndasene cha chingatsume chiwa chirona chuma. Sairo lubanje. Yeke mbwe bandu batafute embarata. Kanjina mbui Masia mwami. Mwami? Woyo una mwami we Bayuda? Kunoko. Atangirire Galilaya yono wa Luisene. E Galilaya? Onola aliwe Galilaya? Aola mumweka era mwa Heroti. E Yerusalema ya chiri bisha mwekera Heroti. Ewashi, woyo wenjiri wa chilola ngande. Bande bubanafunzi bao kasi. Simbuende waira bisomerano. Nyeri rachiuma. Waliya. Enjira karamye bandu betu. Kanja chilolanga mwami. Ono mundu mwami. Ehehehehe. Uwerena wetu. Muhute busese. Mwekera Pilato. Sina chinichiu. Ono muntu kutali cha chingatsuma echiwa. Nyinga muhuchisa nyimureke. Utubolera munju muma wa buroko. Luno lusuku lwe Pasaka. Lero utubolera Baraba. Wito no mundu. Utuwa Baraba. Mubika kwa musalaba. Woyo mnao mumuhuke. Twalitira Pilato. Yesu yu. Atata bibi. Mumwi musawa. Sibanaendekera naye baume mirenge mbukuika anabikwe kwa musalaba. Pilato kukwara kwemerera chababa bahonda era kulikula Baraba imwichi nekubawa Yesu bamwire kwa banahonjira. Ujifunde era nyuma. Utenge mwanjira. Utamumako. Ujifunde era nyuma. Era musike utengaola. Utamumako. Era nyuma. Yoyo tengao. Emukafuba. Batuka! Batuka fula! Woyo! Unde! Ni Simoni we Kureni. Bahano! Ishaemirisi! Weka au! Ile itwende! Ujifunde! Ujifunde! Reka! Era! Reka njira! Ujifunde! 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 Twakulilira ena wetu umwa. Umwa ena wetu. Bamali be Yerusalemu mutanyiririra simuchiririra ne bana benyu akabe muchimubishibishangairwa bacha rerwe muchola umire ongwa kwasa bana kwemera Kuba Baha enda Kuba Kuba enda wenda Kuba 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 enda enda mira wenda enda Kuba Chifuba. Tata babalirabo batishibya bayira. Alamye banji achilamya ye ine tulole akaba umasia Chikulako yumusalaba. Twiri latisomerani chuma. Yesu abikibwa kwa musalaba na bihumusi bibiri kukulikirana ne burebi bwa miramira. Ebalume lwaluchimbalo la mutambo luno. No luno leka utaluberenga lijira keshe chore. Kutamwasi umalwano waimile wetemwisha kutekungalwira. Banjika alalulusetwe lya embu onola imwamiwe Bayuta. Chilamya weine akaba umwami wa Bayuta. Ha, tahoyo masia. Chilamyae unatulamies kutobaire ongo hekalibuka. Ngaoyo nokwataira chivi. Jono unyikengera Yesu. Manga ukaikanga mwami. Nakubura. Lware ruwa bamwabami. Ala umananyi. Mwasandatu emusime erakuba mwachiwo choshi kuikira saa mwenda. Engwaya yemwaluku yera kubereka mu byandi bibiri. Tata. Nabikire. Emuchima wanyi mamino sao. Mwakulola kwebi emukulukulu we Baroma era kutonga ongo mbu. Ongo atongwe bushono mulume anaba mubuyabuya. Yosefu wa Arimatai munzu mubuya omwalubwana lwe bashamuka ataba mwalwango lwe kwita Yesu. Era kwema Pilato chirunda cha Yesu atabechi era mukondo se Pasaka. Tubabalira pete marashime kwake mubiri wena wetu. Kutali bwaka si mulinziraye bushe sabato yahondaika. Abere lweinga lumbulimbuli berakulamukira kwa shinda bete marashi mabakunganya berakubwaneko elitachiri kwa chiso cheshinda makuingiriramo batachibwana echirunda cha Yesu. Chatuma mahondera ola usene mwabafu. Atachiri ano omokire. Mukengera kwatete Galilaya mbukwemire abikwe mwamino se bantu babi anafe nokomoka kusiku hatu. Mumva ekoire bali akulira natwengira ekirunda kyaba kitakirimu emubiri ekirunda kitakirimu nalika sitwalolire ku balume babiri balangala ngesuba nekuteta timwaonderola usene mwe babafire kubinali kubinali kuno nenyu mwenda muchilolere mutakiri kanju inawe twatakirimo kubinali Petero tayabwaka. Yesu erakupamuka kubanji banafunzi babiri bo babusesi berakufuluka fuba kubura balikabo inawe twano mukirekanangana aulukira ku Simoni tutanachi mumenyereraye ata mwanjira simangwa ishama mukachi nechi aola emau ayanei oh. Mubane bolu. Kute kumwabere. Chatuma mwachikibwa mwa michima. Mulola ebyaha n'ebihando byanyi. Nechi anali nyono. Munyuma ko muchilorere. Musimu wa munzu atatusa mubiri kwa munyiseneko. Nenda anababura bacha mango n'abanyikiri nenyu. Byabatetwera lulu sanyimwa maso wa Musa n'ebitabo bye barebi bye mabibe. Byanjikwa mbu. Kwa emire masi alibuke nekomoka mwabafukusukwe hatu. Mwesi nalyaye. Emwasiwe kubabalire bibi emire kutekibwa mu abantu boshi. Kutengere Yerusalemu muneshe nemyasi yoshi. Kanji nyika batumiro la tata balanya. Si Yerusalemu imunabera mulinjire mutima mubuya buya. Ongo bahanyira anabalange neresibwe bwashi kwangu bano mwabutala mububye bantu kuba banafunzi banyi mubabatise mwesi nalya tata nerye mwana nerye mutima mubuya buya mubakangirisa byana balosa nyikana banenyu kwikire businda bwe butala bibe bati. Kutengeramira ebare bibanjika kongwa katuma Masiya kununule bandu nekubabwanyanya naye. Ebitwara twalolako binalose kanangana kwa Yesu ina mununusi wa manwa. Murebi Isaya anji kambu munyere muma ola uteshibalume akabuta mwana wa busana. Noyu mwana era kuna butwa. Ekubutwa kwa Yesu kwana bakwa kuhonda kwa ongo. Kukulikana no kwa byanji kwa mwa chitabo cha ongo makubutwa kwa Yesu kwebishishalo mwongwa losa kwa Yesu ina Masia oleri kaye inembumwala wai. Ebandu banalola kwa washi wa ongo kukulikirana nebya Yesu endaira. Endalamye bandu nekubabalire bibi byabo. Kanje abalanya kubonekala mukesi kunemango. Yesu alibukane kufire bandu boshi. Kanjera komoka mwabafu. Nne chichi chilosise kwete bwashi kwa lufu. Ye nana tetambu nyono nyinyete bwashi bwekwanekala mukanyine kuhuba kukatola. Bya Yesu endaira byalosa kanangana kwichinwa chaongo chinali chakanangana kanji chitana binzukire. Kubinali Yesu anali ongo ekwika kwa ekwalosa kwa ongo anatulala umane bandu. Yesu ye nana tetambu engubane chitaka bikarenga sichinwa cha icheke chitakarenge chirona icha. Ongwa bumbata munaefa babe mwalumo era muhondo sai. Sibera kula ere kumumva ne kumutunda. Echera chera kutuma bali kanukanai. Mwa chitabo cha ongo byanjikirwe mbwe bandu boshi batula bakosi bamabi. Kanji binanjikirwe mbu elwe embolwe mabi lunatule lufu. Ebakosi be mabi batangala kwika mwabwami bwa ongo. Kwa ongo tumira Abrahamu mbuli kufa mwetwele mwana wa Isaka. Kwana tumana Yesu kufira baba shoka kwa tamu. Baike mwabwami bwa ibaka mwemerera. Petero naye anatetambu Yesu analula bari biboshi bamana kwa mwesina lyai mwongo akababalire bantu babaka mwemerera. Abola bubakaya kwangu bakwekala naye. Mwako omoka kwa Yesu era kubure banafunzi bayi mbumwe sinalemu bakubanganya kwa ongo enda babalira babachaire kwa bibi byabo. Era kuteta kwa katume muchima mubuyabuya kwa asaba bakemerera. Abalosi nenjira nekubaira bana baongo. Mangwe chihungu che mukasi cha chanya nekukulikira Yesu. Yesu era kumuburambu wababalirwe bushwemerera echinwa chaongo. Yesu era kuteta kanjimbola usimirongo kanangana enda nalolekanako kwa babalirwe mira. Yesu abanjira bure bandu mbu bamwimisa. Mangwe chihumusi kwa musalaba chemerera Yesu era kuwira chimbu. Lwarero kwika onabe na nyimwa bwami bwanyi. Babeshire lwango lwekukulikira Yesu bacha kubateta. Ongo tata unatula mubuya akoko kwa kunyisima. Na chaire bushindaira kwa uhonjire. Akoko bushi watuma Yesu afe mwetwele anyi kwa musalaba. Kanja koko bushi omo kiratachiri mwabafu. Akoko bushali bukabushine bibi byanyi. Neemerere Yesu mwakala mokanyi abe na wetu na mulamya wanyi. Akoko kwa kubabalire bibi byanyi. Nekunyilose njira ye kuba mwana wawe sikunemango. Na kwema unyitumire muchima mubuyabuya wao anyilose njira yao. Ambe nebwashiwe kukusima ne muchima wanyoshi na kusimise. Utongwa ane bantu boshibo mwabutala bibe bacha. Yesu andate tambu baba mwimisise bende bomve murenge wai. Atula beshi nabo banamwishi. Babemerere Yesu bataina kubwana na la umane banyu. Bende bamwe machira lusuku kuchikangirise chinwa chai nekwira kwa honjiri. Nayanda nabahondolera nekubawe misi muchima mubuyabuya. Batebirane byateta amangwa barahuba kwanguba. Ate tambu. Ongwa nyeresise bwashi kwangu bano mwa butala. Nyikana bala umanenyi. Esiku soshi kwikire businda bwe butala.